Kembali lagi dalam episod yang seterusnya bersama saya dalam Perspektif Podcast bersama saya Steven Lumbasi. Hari ini saya ditemani oleh seorang jejaka yang bernama Hai, nama saya kalau pagi Jess, malam Jess Nita. Tidaklah Wow. Just call me Jess. Kalau di tempat dulu Jess, di Kampung Air Jess Nita. Yeah. So, kenapa saya jemput dia adalah satu di antara orang yang inspire saya lah untuk kau adalah antara orang yang inspire saya untuk keep on looking for conversation lah. Ada satu komen kau hari itu yang masa saya buat second episode dengan si N, dan kau komen macam, oh best ni kamu buat. Then a few months later, macam yang saya dapat kau punya berita yang kau ada podcast dah. And then wah, bagus nih kalau ada banyak orang yang create conversation macam ni. Dan kau punya tindakan ni sangat bagus. Kalau macam saya fikir sesuatu kan boleh ke tidak, especially kalau benda tu belum ada orang yang start. Dan saya dapati kau macam, kalau kau start terus yang bom, terus kau punya audio pun terus yang gear kau pun yang high end sudah, terus lepas tu Tidak kau juga punya lah high end. ya, tapi looks like macam itu. Iyalah. Kau pandai tu market. Benda pertama yang saya impress dengan kau sebenarnya adalah apabila kau create kau punya own business pada usia berapa tahun tu? Lebih kurang 22, 23 lebih kurang lah. Ya. 23 umur saya masih lagi mau pergi enjoy, jalan-jalan, masih lagi peduli apa orang tengok pasal saya. Jauh sekali mau start satu bisnes lah. Dan saya sangat impress dengan orang macam kau. Dan kita sebenarnya berkenalan dari adik saya lah kan. Yeah. The first time saya jumpa kau di kampung, and then adik saya a few times dia mention nama kau juga dalam cerita lah. Lepas itu, panjang ni sebenarnya intro. Lepas itu saya dengar kau punya lagu. Dan sangat saya tidak puas hati. Kenapa? Pasal yang kenapa dia boleh buat lagu macam ni ya? Oh. Okay. Indon, lepas tu quality bagus, and then catchy. Yang saya dengar di radio kereta pun, kenapa saya boleh nyanyi ni ya? Aku hilang dari mata dan tiada lagi. Question yang pertama saya mau tanya kau dalam podcast ini adalah, macam mana kau buat tu lagu sebelum kita pergi kepada bisnes? Macam mana buat tu lagu? Actually itu lagu yang ketiga lah. Hilang. Yang saya pernah terfikir untuk buat dan tulis lah. Dulu masa high school, ya biasalah mau trip famous. Yeah. Masa tu zaman band lah, indie band lah, music punk apa semua. So memang belajar lepak sama kawan, main music. Cerita daripada hilang tu macam mana boleh dapat? Satu hari tu saya driving balik. Lepas tu dari kerja lah petang, and then ada satu stesen radio kita di KK ni, dia orang buat segmen weekend tu untuk local punya lagu lah. So dari situ saya terfikir macam okey juga kan buat lagu. First pertama, the reason kenapa saya mau tulis tu lagu bukan mau market, bukan mau jadi artis ke apa. So kita ni ialah paham diri jugalah kan. So untuk kepuasan diri sendirilah, simpan ada rekod. So at least macam kalau jumpa dulu kalau jumpa chicks di Tinder boleh share gitu. So Tinder tapi bukan Grindr. Bukan Grindr, itu masalah tu. So okay, saya balik rumah tu, lepas tu jumpa sama kawan J Pablo. Kami tulis tu lagu, and then cari studio lah. Masa tu belum lagi tahu apa macam mana mau produce apa semua ni. So kebetulan masa di U dulu, minor saya music persembahan. Jadi
terkenal dengan lecturer tu si Hezron Diman. Dan lecturer di UiTM. Ya, UiTM. Jadi begitulah dia punya cerita. Mula-mula kami memang plan untuk syok sendiri je lah simpan. Tapi Hezron yang encourage lah. Dia cakap, kau invest certain amount of money, takkan kau tidak mau ada dia punya profit balik dari yang kau invest tu. So dia kira macam ada entity business lah di situ. Dan begitulah dia punya cerita macam mana tu lagu terhasil lah. Kalau ikut peratusan kan, melody, music, arrangement, berapa peratus kau punya ada contribution orang lain kah? Macam mana? Sebab melodi dan lyrics 100% saya. Ya. Cuma bagian music tu 50% composer, 50% producer. Siapa composer? Composer si J Pablo lah. Producer si Hezron. So melody dia memang itu chord dia yang kau cari coding sendiri. Composer. Yeah. So macam mana dia punya yang raw dia yang dari kau? Macam mana dia punya structure? So, actually saya ada dia punya sini ni, dia punya Oh ya. Kejap kalau saya boleh jumpa lah dalam masa yang terdekat Dia secara spontan lah, lyrics tu datang secara spontan. Lirik tu tidak ubah lah daripada original. Ada ubah tambahan beberapa perkataan berubah dan ada tambahan bahagian bridge kalau saya tidak silap. Inilah dia punya, kalau boleh kongsi. Ini dia punya original. Terpisah kita di jarak berbeza. Gitulah. Wow. Itu dia punya demo yang betul-betul dari scratch. Dan saya memang sangat familiar dengan keadaan. Sebab bila ada satu lagu yang selepas saya polish dan keluar di radio lah kan. And then bila saya tengok balik yang macam mana dia mula keluar tu idea kan, sangat macam yang janggal gitu janggal. Kan. So saya rasa kebanyakan komposer lagu, pencipta lagu akan melalui benda macam tu lah. Saya rasa proses yang pertama ataupun yang paling awal setiap sebuah karya lah sebelum dia finalize, achievement yang bukan achievement, target yang pertama adalah kepuasan diri sendiri sebenarnya. Kalau bagi saya lah. Apa yang kau tulis tu kau rasa sesuai untuk apa yang kau mau luar, sesuai untuk apa message yang kau mau sampaikan. Betul. Kau lebih berfikir ataupun lebih feeling tu sendirilah. Then begitulah saya rasa bagi saya lah, saya tidak tahu kalau orang lain, tapi dulu masa study pun belajar politics ni pasal kau represent orang untuk common interest. Music kau tulis sesuatu untuk represent orang punya cerita, tapi dalam bentuk hiburan. Betul. So saya rasa dua benda ni mungkin tidak ada kaitan, tapi secara dia punya mekanisme untuk mencipta ataupun dia punya final output tu lebih kurang. Dia punya mekanisme. So begitulah dia punya olahan macam mana boleh terhasilnya sesuatu arts tu lah. Kau experience ke tu barang yang saya ada dua thought lah pasal ni buat lagu. Satu, akan ada satu stage yang macam tu lagu belum masak. Macam melodi dia tidak masak, kau punya lenggokan suara pun macam yang kena buat-buat kan. Tapi bila kau simpan tu lagu dalam 1 tahun begitu, kau nyanyi balik tu lagu as if kau sedang cover tu lagu, dan kau improvise, baru tu lagu masak. Kau ada experience benda macam tu tak? Ya. Saya rasa itu basic lah kalian. Sebab kalau macam ada certain song yang bila diorang buat secara rushing kan, kau boleh feel yang tidak lengkap ni lagu. Betul. Walaupun dia original, kau tidak boleh judge yang based on apa dia tidak lengkap kan. Tapi melodi dia macam shaky, phrasing dia macam shaky. Tapi kalau kau simpan tu lagu dalam at least 6 bulan lah, kau nyanyi balik-balik dengan mula-mula kau punya rentak ke jazz, lepas tu kau kasih blues dia, lepas tu kau kasih macam ada sound hip hop sikit macam tu lah. So macam kau kira macam polish lah tu. So macam saya feel yang dia perlu macam kasih jeruk dulu.
kan? Ya macam Bambangan lah kan. Ya macam Bambangan lah. Tapi itu saya perasan sebab coming in dalam masa terdekat ni saya dalam proses buat album. So ada daripada satu lagu daripada album tu, saya sudah tulis tu lagu lebih kurang dalam 2014 lah. So bayangkan berapa lama sudah kena jeruk tu. So bila kami buat balik kan memang berubah lah dari yang original. Tapi saya rasa kalau macam saya sendiri, itu of course dari diri sendiri kau akan rasa benda tu. Second, macam mana saya overcome tu masalah kan, adalah dengan bekerja dengan orang yang sudah dalam tu industri lah. Sebab dorang lebih tahu okay, ini part kau perlu buat macam mana. Sebab dorang berpengalaman dan dorang dalam tu industri serba. Banyak so, sudah melodi dorang dengar, sound yang dorang dengar. So itu salah satu cara, ni mungkin tips lah kalau siapa-siapa yang mau jadi penyanyi kah. Kalau kamu ada lagu, kamu simpan boleh, tidak masalah. Tapi kalau kamu mau kasih kembang tu idea tu lagu, bekerja dengan orang yang sudah di dalam tu industri. Baru kau dapat input ataupun dimension yang berbeza lah supaya tu lagu masak. Ya betul. Macam saya sendiri pun lah, bukan je cakap yang saya banyak lagu sudah, tapi bila saya macam create, macam saya cuba buat satu lagu kan, saya ada idea sendiri. Tapi saya rasa saya bias nih. Saya rasa saya bias macam yang saya rasa siap, tapi kalau orang dengar ni macam beda nih saya rasa. Dan kau perlu present sama orang lain. Contohnya saya punya collaboration dengan si Chris nih, memang macam tu. Bila saya ada satu melodi ataupun satu lagu yang saya draft yang saya buat kan, bila saya bagi sama dia, bila sampai di telinga dia sudah, and then dia touch up sudah dengan dia punya idea kan, dia akan 70% berubah. Dan saya akan rasa macam ni baru masuk. Macam ni baru orang lain boleh terima. Orang lain boleh terima. Macam ada tu bias sikit bah. Lepas tu ada satu fasa juga yang bila kau sedang create tu melody kah, arrangement kah, cari chord kah kan, ada satu fasa yang kau perlu kasih langgar saja yang macam bida. Tapi kalau kau ikut tu perasaan kan, kau ubah kalau bida, ini kau buang kalau bida kan, kau tidak akan sampai tu target yang akan tercipta satu verse kan, macam tu. Ya, saya rasa kalau untuk itu kan sesuatu benda tu kalau kita kena brainwash hari-hari kan, itu langgar pula Mike, sorry. Kalau hari-hari, contoh lah, kalau orang brainwash kau, dia cakap petrol 97 lagi murah dari 95 sebenarnya, sebab biarpun dia mahal tapi dia punya kilometer lebih jauh. Kalau hari-hari orang begitu kau benda yang itu kan, lama-lama kau pun akan make sense, betul jugalah. Begitu juga tu lagu, bila kau mungkin first kau rasa macam tidak boleh terima, tapi bila hari-hari you keep doing the same thing, you keep listening to the same thing over and over again, lama-lama kau akan adapt tu benda. So saya rasa itu mungkin normal lah kali kan. Di semua yang orang dalam kreatif department ni. Cuma kalau saya macam, sebab saya tidak berapa bergaul dengan orang-orang yang artistik bah. So saya kadang-kadang saya tidak berapa yakin dengan apa yang saya fikir. Saya tanya orang dulu, ada orang experience benda yang sama, okay, itu normal lah rupanya. So saya boleh teruskan macam tu. Itu lagu-lagu kau tu kan macam ada certain sound lah yang saya perasan. Siapa inspirasi kau? Inspirasi mungkin soalan yang bagus. Di radio pun jarang tanya soalan. Kita di Sabah ni, terutamanya di Borneo lah, memang tipu lah kalau kau tidak cakap. In fact saya rasa secara general satu Malaysia lah. Macam usia kita ni yang terlalu muda ni, memang kita membesar dengan muzik genre daripada Indonesia. So di situ influence yang besar lah dalam dia punya pemilihan suku kata-kata dia punya wording, pilihan kata, dia punya melodi, macam tu lah. Betul. First group ataupun first penyanyi yang saya imagine atau yang terlintas di pikiran saya masa dengar lagu kau adalah Lobo. Adakah? Ataupun tiada? Ada juga sikit-sikit lah, tapi lebih kepada sebenarnya saya terminat
Jess Hayat lah. Dia memang mungkin faktor usia kali sama kan. So disitulah punca dia kenapa. Tapi Indonesia lah memang. Dia orang Brunei tapi dia so Brunei tidak ada scene ataupun tidak industri musik, so dia berhijrah di Indonesia. Tapi sound dia orang sama lah. Ya, saya sangat tertarik dengan Indonesian punya music, memang sangat advance, sangat maju dari kita. Kita 3 chord saja satu lagu, dia orang boleh sampai 6, 7 chord, dan dia orang punya lirik pun masuk. Betul. Sound dia orang pun masuk. Saya masih ingat time saya uni lagi kan, di Hot FM lah, kena komplain tuh masa tu, kenapa selalu main lagu Indon. Masa tu lepas sampai Butterfingers punya grup pun yang bila kena interview kan, jangan support lagu Indon, support lagu Malaysia, dia bilang. Support lokal. Ya, support lokal. Saya no to Indon music, dia bilang. Uish, sampai begitu bah. Sebab Hot FM kasih main Indonesia saja, tapi bila dia macam tu dan ada 2-3 kali dia kasih main lagu Malaysia kan, sangat berbeza bah sound dia. Kalau macam akustik kan lagi clear. Music dia pun lagi macam nampak ada kiri dan kanan, ada stereo dia. Colorful lah dia. Ya, colorful 3D. So dia punya ada tu perbezaan sound Malaysia dan Indonesia. Jadi dari sana pun saya rasa macam memang kita punya sound quality saja nih. Quality sound pun jauh sudah. Saya rasa ya, sebab kalau tanya sama orang-orang yang lebih berpengalaman dalam industri muzik ni, dia orang pun akui lah Malaysia sedikit ketinggalan lah. Ini kita tidak boleh deny lah benda ni, sebab kita kena address juga ni benda. Sebab kalau kita terlalu macam tidak denial sama ni benda kan, kita bukan juga mau bersaing sangat dengan orang, cuma kita kena selari lah. Dia macam mana dia punya perkembangan pembangunan muzik tu, dia kena selari, barulah kita boleh berdaya saing di peringkat global. Sebab sekarang ni hari-hari di Spotify sekarang ni kalau kita satu kali klik saja, bukan setakat Malaysia punya lagu, Korea punya lagu pun kita boleh akses sudah. Tidak limit sudah. Berbeza dengan dulu-dulu kau kena tunggu berapa bulan dia punya kaset sampai sini baru kau boleh dengar dia punya lagu. Sekarang no limit. So bila dia tidak ada limit semacam tu, kau kena play by the trend lah, ataupun play by the standard punya quality. Kalau tidak kau ketinggalan lah. Betul. Dan satu lagi, saya rasa saya rasa saya perlu kongsi juga lah di benda. Sebab saya kenal juga lah dulu kawan ni, ada satu kawan dia kerja, dia memang lama lah di KL dalam music scene, dan dia pernah juga bekerja sebagai producer di radio station. So dia pernah beritahu, yang dia cakap kita di Malaysia ni tertinggal lah, dia bilang. In fact ada lagu-lagu yang masuk anugerah juara lagu lah apa semua tu, dia bilang yang final stage, record label dapat tu lagu, dorang beli dari Indonesia, yang budak-budak basking tu, dia bilang. So dorang beli tu lagu, bawa pergi sini, remix balik, buat balik tu lagu, kasih structure yang sesuai untuk orang Malaysia punya telinga, dan itulah yang di AJL. Dia coba begitu, terus saya terkejut, saya bilang, wih, sampai macam tu serius kah? Kita punya creativity kekurangan. Satu lagi, apa yang saya perasan pasal Indonesia ni, sebab saya memang selalu apa-apa yang terdekat lah dengan kita kan, trend yang di sana sudah mula dan dia akan berkembang di Malaysia. Contoh dia macam 2018 ada satu clothing line, Peter Says the Name, PSD. So ni clothing dia buat di Indonesia, tapi yang saya betul-betul kagum sama ni di brand kan, dia boleh market dia punya produk worldwide, sampai Paramore pun pakai. Ada banyak lah yang artis-artis besar. So bila saya study macam mana dia punya market, cara dia market dia punya apa, dia cakap kalau kau punya brand terkenal, kau kena market international dulu, baru lokal kau akan support. Sebab kalau kau support dari lokal dulu,
orang akan lah dia boleh pergi jauh nih. Tengok dalam bro, janganlah kau buat ni clothing. Bagus kau buka kedai makan je lah. So begitu dia punya motivasi kau untuk mencapai sesuatu lebih jauh tu kan. Saya rasa kalau kau berpaksikan di Indonesia, kalau di Asia Tenggara ni salah satu tempat yang maju lah. Sebab contoh kalau macam NFT sendiri, Indonesia orang hari-hari dia selfie, tu budak dapat duit daripada selfie dia jadi NFT sampai 2 juta. Di sini kau post makanan kau makan di KFC lunch today. Orang pergi komen kau ni hari-hari makan je kau punya post. Tiada benda lain ke kau mau post. So begitu dorang punya perbezaan mentality lah di sana dan di sini. That's why saya rasa saya tidak juga cakap kita di sini tidak ada quality. Kita ada kita punya quality tersendiri lah. Cuma kalau kita rujuk kepada dia punya pembangunan lebih pesat, lebih matang dan berdaya saing di peringkat market tu sendiri, saya rasa Indonesia memang cepat dia punya pembangunan lah. Ya, ada satu kejadian, bukan kejadian juga lah, macam satu movement yang saya dengar di Indonesia, tidak tahu betul ke tidak. Kalau dorang macam ada channel kan, channel dorang macam ada tu persatuan untuk pergi subscribe dan view. Ya, ada kan? In fact di Malaysia pun ada juga tu. Ada sudah. Ada macam 2-3 tahun yang lalu lah baru start. Ya. Tapi Indonesia macam awal-awal macam tu. Dan saya rasa progresif lagi lah ada orang Indonesia dari sudut marketing daripada kita. Sangat progresif. Dorang betul-betul manfaatkan platform yang free ni lah. Kita cakap pasal social media. Buat konten apa semua. Dorang guna, saya jumpa satu channel, dia ni musician juga. Dia buat dia punya lagu pakai iPhone je. Everything. Dia record dia punya suara, lepas tu dia ada jugalah software-software yang dia pakai. Tapi itu yang betul-betul saya rasa saya sangat terkesan lah sama dia punya kata-kata tu. Dia cakap begini, kau tidak perlu barang mahal untuk kau start sesuatu. Sebab kau kena start saja dulu. Dia bilang. Sebab bukan barang yang mahal. Dia bilang. Sebenarnya masa yang mahal. Dia bilang. Saya bilang, dia boleh berfikir begitu, bro. Sangat deep. Dia sangat memang penting. dia ampas kau pakai kerusi dari belakang lah. Terus betul. Gini pula kan. Terus saya terfikir, dan disitulah juga pasal kata-kata dia tu lah, macam mana saya belajar macam mana mau audio setup apa semua, macam mana mau start podcast. Itulah cerita dia, macam mana bermulanya saya dalam berpodcasting ni. Itu benda tu berlaku during PKP. Semua orang stuck di rumah, banyak orang hilang kerja, semua orang, platform hiburan yang ada pun semua macam Netflix, orang boleh kasih habis 6 season punya series dalam masa 1 minggu. Memang lain lah kehidupan time tu. Saya cakap okay lah, ini mungkin satu masa yang boleh saya manfaat untuk kasih reset balik something. Saya tidak pernah belajar macam mana mau digital punya benda, macam buat video, macam mana buat poster, macam mana mau edit audio. Pasal podcast lah saya belajar tu benda. Dan during PKP, kalau ada 30 lebih cakap-cakap podcast tu kan, yang saya sama Ziman, 30 lebih episod tu, kalau kau dengar dari episod pertama sampai yang terbaru, kau akan dapat dengar lah dia punya perbezaan audio. Begitu juga dengan poster, e-poster yang dari hancur, tapi di situ adalah macam mana kau evaluate diri kau. Saya perasan kan kau punya apa nih? Kau punya konten kan, walaupun kau bilang dari rendah pergi atas kan, tapi kau bermula memang dari atas sudah lah. Kau punya creativity kan macam saya respect lah. Kau punya idea. Saya rasa jarang lah orang yang boleh ada ni konten macam kau. Poster kau pun okay daripada yang biasa orang lain. Kau punya ini saya punya kawan di universiti lah. Dia pernah tanya. Dia ya kira macam best friend lah juga. Dia tanya, dia bilang,
Saya betul-betul mengidolakan cara kau dressing, kau dia bilang. Saya bilang kenapa? Kau pakai barang yang tidak mahal. Macam baju FOS RM18, RM20. Tapi the way kau kasih match up kau punya outfit everyday kan, kau nampak sangat style lo lah, dia bilang. Macam mana kau buat begitu dia bilang. Saya pun tidak tahu macam mana menjawab. Tapi bila saya tanya balik diri saya kan, macam mana saya boleh buat begini ya. Terus saya jawab dia, kau kena cari satu idola. Jadi kira siapa saja idola kau tuh. Dan dari situ kau akan terikut lah. Tapi janganlah kau ikut dia satu sebiji. Kau kena buat kau punya cara lah. So untuk menjawab tuh soalan yang bagian poster creativity apa semua tuh kan, saya selalu tiru macam just imitate saja lah. Saya tiru orang-orang yang besar lah. Macam kalau clothing di Malaysia ni, macam aku design clothing. Lepas tu kalau macam marketing side, macam kalau kamu buat poster macam mana ni begini-begini, warna apa yang sesuai, macam tengok macam Cola. Yang begitu-begitulah saya tiru. Dari situlah saya kasih macam mana mau kasih selari, mau ikut tu dia punya macam mana cakap apa? Dia punya aliran tu lah. Ya, saya rasa dari segi art pun macam tu juga lah. Sebab kalau kita terlalu original, walaupun macam cantik, tapi disebabkan tidak reference. Ya, mesti mau ada reference. Mesti ada reference. Saya sangat ingat, saya bawa-bawa nih benda sampai sekarang. Ada satu yang kau bagi link masterclass M Nasir tuh. Saya ikut tuh, saya dengar dia. Jadi ada satu benda yang saya memang dapat dari dia lah, yang sebenarnya kalau kau mau orang dengar lagu kau kena ada tuh bunyi yang orang familiar. Jangan terlampau original, dia bilang. Unik macam bass macam mana pun, kalau terlampau unik kau akan ada tuh yang one hit wonder lah, macam yang teng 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 somebody I used to know kan. Dia terlampau unik. Jadi sekarang sudah apalagi next, what's next? Dia hilang masa tu. Jadi saya rasa dari sudut semua benda lah, macam fashion kan, kau kena ada tuh fashion yang orang pernah nampak banyak. Tapi kau ada sentuhan untuk diri kau sendiri. Betul. Dan dia akan berkembang macam tu lah. Dia tidak boleh terus unik atau terus original. Kecuali kau one hit wonder lah, macam tapi tidak juga lah. Macam kalau kita tengok macam icon fashion salah satu di Malaysia ni, macam Wok Doyok begitu kan. Dia pun diambil dari English punya style. Dia ada, mesti ada reference punya. Itu yang saya rasa satu benda yang saya perasan kalau kita kau travel pergi Taiwan, kau nampak bubble tea, kau bawa balik pergi Malaysia, kau tiru. Kau pergi di mana ni, di Thailand, tom yum, kau bawa balik itu resepi, bawa pergi sini. So mungkin salah satu, kalau tiru tu plagiarism tidak sesuai lah, tapi reference lah saya rasa. Reference. Itu yang paling penting. M Nasir dia cakap pasal lagu saja, tapi bila kita fikirkan apa-apa benda yang kita mau start, especially business, kreatif punya benda kan, art, saya rasa reference sangat penting untuk catch to attention lah. Contohnya kalau kita buat lukisan aja pun, kalau terlampau yang tidak ada reference, terlampau original, untuk dapatkan itu mata eyeball macam susah. Kita mesti ada tuh yang dengar macam ini dia punya lagu. Dengar macam ini. Itu. Ini macam rock apa sikit kan. Gitu. Ataupun dia punya hook ada sama sikit hook dia yang lebih kurang yang orang boleh relate. Macam tu lah, macam tengok Sean Kingston, Your Way to Beauty dengan itu. So dia macam dia kasih naik tu itu Jadi macam clothing kau pun mungkin begitu, kau nampak apa yang trending, orang bilang ride the wave lah kira, kan? Tapi satu masalah dia, kalau kau tidak ada identiti sendiri juga, kalau kau cuma follow tu trend ni paling lama paling kuat pun 10 tahun jadi bertahan. Betul so juga. Kalau kau mau buat satu yang sustainable punya business ataupun identity, kau kena create juga kau punya sendiri lah, tapi bermula daripada reference ataupun rujukan semasa. Then kau kena ada kau punya identity sendiri lah. Macam banyak contoh lah, contoh macam
Rolex, contohlah kita ambil Rolex. Diorang start masa tu, pada zaman diorang tu tidak ada jam yang tahan lasak. Tidak ada jam yang macam luxury punya style. So diorang kalau macam itu diorang lain lah. Diorang ni colonizer punya mentality ni ada lain sikit. So saya rasa begitulah dia punya cara macam mana kau mau stand out. Pertama kau buat rujukan, dan second kau nak cari kau punya identity sendiri lah. Dan cari tu needs juga lah kan. Apa yang kurang masa tu. Kalau dari sudut entrepreneurship memang ada faktor lain lah obviously kan. Apa yang kurang masa tu kau provide dan kau akan naik lah. Tapi saya sangat tapi belum berjaya lagi bro. Ya, daripada orang lain yang tidak start. Saya tidak bagi saya tidak akan tunggu seseorang itu untuk berjaya, untuk impress dengan orang itu. Sebab saya percaya mindset sudah kau boleh, daripada mindset dan dia punya routine habit kan, sudah kau nampak dia punya masa depan. Betul. Satu benda kalau cerita pasal masa depan ni, kalau pasal masa depan paling besar punya ikon ni Elon Musk lah. Ataupun orang-orang yang di Silicon Valley semua tu kan. Satu benda yang saya rasa kalau ini mungkin susah untuk kita achieve secara kolektif lah. Dia saya jumpa satu quotes lagi yang saya mau kongsi. How you want to predict the future is by creating today. So kalau kau tidak start, kalau kau selalu fikir macam kau alah saya mau buat ni tapi belum tentu ada orang mau support. Kalau kau predict begitu satu future, kau tidak akan start bila-bila. So kau cara dia macam mana mau start, macam mana kau mau predict apa yang akan berlaku di masa depan. Sekarang lah kau kena buat. Betul. Itu dia lebih kurang dengan saya punya business marketing juga. Berapa minit lagi? Business idea jugalah, macam semua sell insurance lah contohnya kan. Salah satu dia adalah benda masa depan kau tidak boleh predict. Betul. Tapi ada benda yang kau boleh lakukan sekarang untuk masa depan punya impact. Sebab kau dalam kehidupan kau akan ada naik, ada turun. Kalau naik kau tidak perlu bertindak apa-apa lah. Kau memang suka kan. Tapi masa turun tu apa kau boleh buat sekarang untuk cover tu masa kau turun. Betul. Macam tu lah. And then ada satu apa kau punya Peter, apa kau bilang? Jordan Peterson. Tapi apa kau punya last ayat lah? Predict future. Predict future. Okay. Sudahkah? Okay, and then pasal ini adalah berkaitan dengan kita punya future jugalah. Macam mana kita mau agak future kan? Ada ramai orang yang akan ada itu dilema untuk tunggu saya tahu apa yang betul-betul saya mau ataupun apa yang saya betul-betul ngam untuk jadi. Untuk jadi artis kah, untuk jadi engineer kah, untuk jadi dokter kah, baru saya Tapi Jordan Peterson bilang, kau buat saja, kau cari benda yang kau boleh buat sekarang. Tidak kisahlah kau suka ataupun tidak tu benda. Sebab along the journey, kalau benda tu kau tidak suka, kau masih belajar, kau masih akan tahu, discover yang apa yang sebenarnya kau suka. Betul. Daripada kau diam-diam, kau tidak akan tahu apa-apa dia bilang. Jadi kalau kau buat macam contohnya kau tidak tahu apa kau mau buat, cita-cita kau apa. Kau pergilah try kerja kedai kopi. Jadi kau akan cuba buat apa yang kau boleh jadi di kedai kopi itu. Along the way kau akan find out. Betul. Apa sebenarnya yang kau tidak suka, at least benda yang kau tidak suka sudah untuk semua area-area dalam hidup yang ada kaitan dengan benda yang kau alami sekarang yang kau tidak suka, kau boleh buang sudah, dan kau boleh fokus sama yang benda yang kau mau. Betul. So benda-benda macam ni kan, bila saya dengar quote macam tu pasal masa depan, kejayaan, dan ada, saya perasan kita punya orang lah di Sabah ni, kalau 10 orang ada 1-2 orang saja yang ada ni progressive thinking lah. Salah satu adalah kau lah. And I wonder dari mana kau start ni ada
pemikiran macam ni. Coba kalau kita umban batu di di tamu kan. 10 kali komban lah. 10 tu masih lagi yang syukur lah bah. Kalau ada 2,000 satu bulan, lepas tu ada rumah, boleh kahwin sudah. Rejak government, senang kan. Sekolah, pas sekolah cari kerjaan, boleh pinjaman, boleh buat pinjaman, loan, full loan, rumah, macam tu. Interest dia ada pincin, ada pincin lagi. So 99% lah punya mindset. Saya tidak tahu lah sekarang macam ada sudah progresif sikit lah orang-orang kita kan. Tapi bagi kau macam mana kau start to mindset macam tu? Start mindset tu macam yang tadi tu lah. Kerja saya habis SPM saja. Kerja pertama saya kedai kopi lah bro. Yeah. Tapi high end punya kedai kopi lah. Old Town White Coffee. Itu ada. Itu so, ada uniform. Itu yang macam mana kamu dapat tu progresif punya mindset? Pertama kau kena start di mana-mana saja. Tapi itu yang kedua sudah saya rasa. Yang paling pertama adalah hidup yang susah lah. Kita ni bukan lahir-lahir saja dari golongan keluarga yang berada kan. Kadang-kadang masa kecil-kecil Maggie pun kongsi-kongsi sama adik-beradik. Itu yang motivasi pertama. Dan kedua, kau kena start di mana-mana. Saya rasa saya tidak menyesal juga memilih untuk kerja sebagai waiter di Old Town White Coffee. Sebab saya terus habis SPM, saya terus keluar dari kampung. And then di situlah juga saya pernah tidak cukup duit, tapi kau kerja kan, minta support family pun, parents pun, bila kau minta support kau tahu sudah orang akan susah hati untuk kau apa. So ada yang ketika dia tu seminggu 2 minggu kau punya dinner kan kau cuma makan ban. Memang sedih lah, tapi itulah motivasi dia sebenar. Macam mana kau mau achieve tu progressive punya mindset. Environment di kedai kopi ni kau akan nampak macam-macam orang. Kau nampak orang yang hari-hari pergi kedai kopi. Tapi itu satu, kau akan develop kau punya PR lah. Kau punya PR skill, kau akan bertanya macam mana. And then ada satu orang ni dia hari-hari dia di kedai kopi ya, main dia punya masa tu Blackberry lagi. Dia macam saya masih ingat lagi dia punya favorite drinks is white coffee. Dia punya quote 100. Hari-hari itu je bro, white coffee 100. White coffee ice. So kami cerita-cerita lah, gini rupa-rupanya dia ni macam IT punya orang yang kerja di dia monitor tu station dari laptop. Okay, dari situ kau gather tu semua tu information, dan dari situ lah kau akan pilih apa yang kau mau buat. Kau mau buat IT kah? Kau mau buat itu kah? Kau mau jadi peguam kah? Doktor kah? Kau mau jadi pemain bola kah? Dari situ baru kau dapat macam mana kau cari kau punya niche yang sebenar, apa yang betul-betul kau excellent mau buat. So itu yang pertama. Kedua, kalau saya sendiri saya rasa jangan dulu fikir apa yang jadi besok. Kau fikir loh, kalau saya buat ni hari, apa yang hal seterusnya untuk saya sustain apa yang saya buat hari ini ke hari esok. Jangan fikir yang hari ini saya buat begini, belum tentu besok ada orang mau beli. Pengalaman saya buat clothing, saya rasa masa tu, ini sebelang ni, dia kalau masa tu baru start ni online gaming macam Mobile Legend gitu kan. So dia ada short formnya GGWP, good game well played gitu kan. So saya cakap, ini memang budak-budak yang main game ni memang meletup ni salah. Release, tidak orang mau bro. Terus kau down, tapi saya paksa lah satu orang supaya saya motivate diri saya supaya dia beli, terus saya ada first customer. Paling penting kau dapat kau punya first customer. Dan kau akan fikir macam mana kamu dapat 2 dari orang yang sama tapi 2 orang, 3 orang. Dan dari situlah kau akan fikir macam mana, apa, di mana lagi set yang kau akan boleh pusing begitu. Masa kau start bisnes tu, saya boleh imagine 2 kemungkinan lah untuk dalam otak seseorang untuk start bisnes. Satu, dia ada enough knowledge
sampai dia berani untuk start business. Kedua yang saya perasan adalah dia memang main confident saja. Ada nih. Kau punya otak macam mana? Kau jenis yang confident yang akan ada beli dan kau terus start, ataupun saya tahu berdasarkan saya punya pemerhatian orang buat step by step begini, saya tahu the blueprint, sebab itu saya start. Saya kalau bilang dua-dua mungkin dua-dua pun tidak, tapi dua-dua ada. Cuma dalam 30%. Knowledge, sebab masa tu saya ambil subjek entrepreneurship. So kami ditugaskan untuk cari satu bisnes lah, SME punya, small medium enterprise. So ada kawan yang buat clothing line. So saya interview dia lah, sama kawan kan, buat apa kami cari lagi orang jauh-jauh. Knowledge yang saya dapat dari dia, saya boleh cakap 10% saja, macam sangat tipis lah untuk kamu kasih run tu benda secara yang boleh ada earning. Second, saya confident tapi saya tidak confident juga. Cuma saya cakap, kalau based on saya punya observation, inilah yang benda orang mau sekarang ni. So ini benda yang hot among the budak-budak. So saya rasa ni benda boleh jual. Tapi kau tidak juga yakin yang akan laku? Tidak. Tidak. Saya tidak. Tapi itulah dia punya learning process. Saya start, baru saya tahu di mana, macam mana mau buat design, apa software kamu pakai, macam mana kau mau consignment sama orang-orang yang buat baju, macam mana, dari mana kau dapat inspirasi design. Lepas tu macam mana kau mau market, macam apa tools yang kau boleh pakai di social media, sesuai ke ini, sesuai ke itu. Macam mana mau buat tu run Facebook ads, macam mana mau boost kau punya, mana lagi penting keywords ke ataupun dia punya boost post. Semua tu kau akan belajar lah. Dan saya rasa itu satu proses yang sangat baik lah dalam masa kau belajar, tapi kau earning juga. Macam tu. Ya, saya perasan orang-orang yang di kalangan kawan saya juga ada juga. Ada beberapa jenis. Ada satu jenis lah yang saya perasan yang macam semua benda dia jadi. Semua benda dia bikin jadi. Bukan pasal dia tahu, bukan pasal dia knowledgeable, tapi dia confident. Bila dia confident, dia jual pun macam orang pun, dia terlampau confident yang dia pun terus percaya. Dan membuatkan satu fikir kan, sebenarnya pintar sebenarnya tidak menjamin kejayaan bisnes ni. Yang penting kau ada tu confident. Bila kau confident, kau tidak ada terfikir untuk putus asa dan kau lagi fokus. Kau tidak ada fikiran yang kalau ini gagal, apa yang saya mau buat? Plan B. Kau plan A saja sebab kau tu confident saja. Saya rasa ada bagus dia jugalah. Okay, contohlah, ini podcast lah saya cakapan. Pengguna Spotify hari ini 300 juta orang, bro. Dan setiap kali kita kasih keluar konten di Spotify akan push dia algorithm untuk kasih tahu orang-orang pendengar-pendengar, dia user untuk dengar ni podcast. Kau rasa mustahil kah untuk kita achieve 1,000 stream ni podcast? Begini punya mindset yang saya impress. Dia kau confident. Kenapa kau confident? Tapi a little details yang kau dapat tu, then again PR skills lah. Kau jual tu benda kan as if itu benda di poket kau sudah bah. Sebenarnya confident kau saja yang buat kau rasa begitu. And then benda tu saya rasa tidak salah dan bagus. Dia tanam sifat positif di diri kau lah. Ya, saya rasa dari sudut saya punya personal punya experience lah, saya punya past lah kan. Memang inilah kelainan yang saya dapat lah kalau bila saya tengok orang-orang macam kau, orang-orang macam yang lain yang bila dia ada idea, saya rasa tu idea remeh-temeh dari yang dah jam 4 saya sudah fikir tu idea. Kenapa dia sekarang baru dia macam yang dia hype betul ni barang. Execution lah. Execution. Execution dia. Tapi macam contohnya t-shirt lah. Macam itu bag satu
Back sandang. Back sandang Back tuh. sandang. Masa sekolah menengah. Dari tingkatan 1 saya imagine sudah sebab kita selalu buat begini kan. Tapi takkanlah orang tidak terfikir itu. Memang dong sudah fikir, tapi sudah limpas yang dorang tahu sudah tidak akan jadi nih bisnis ulang. 1 tahun 2 tahun kemudian begitu sudah tren dia. Terus yang saya rasa yang sebenarnya kita semua ada tuh idea, tapi orang yang execute tuh yang akan menjadi. Betul. So paling penting kau kena mula dulu lah. Itu yang saya rasa dia punya foundation daripada segala-galanya. Sebab kalau kita tengok pun kita tidak akan mengalami pilihan raya yang ke-15 kalau tidak ada orang mula langkah syaritan. Yes. So saya rasa benda tu kau kena kasih start dulu. Bila kau sudah start, and then along the way orang akan notice sama ada a big numbers of orang yang akan dapat bagi kau attention atau tidak. But as long as ada orang bagi kau attention, di situlah dia start. Di situlah how it started lah. Ya, ini idea pasal mindset dia membuatkan saya terfikir kepada kita punya mindset orang kita juga lah. Kita macam contohnya ini politician lah. Kita terus pergi politician. Memang saya berniat untuk cerita dengan pasal politician. Kembali bersama Perspektif Podcast. Sebelum rehat tadi kami bercakap pasal ini confident. Macam mana confident sebenarnya yang memainkan peranan sama ada seseorang itu berjaya ataupun tidak. Dan dia mengingatkan kepada saya kepada satu keadaan, iaitu mengenai politician kita. Kita sangat macam rasa kagum dengan politician sebab dia hebat, pakai Ninja King, lepas tu tinted nomor 1. Tinted ada nomor 1. Wiu. Berucap dan sangat dihormati kan. Tapi kedapatan selepas ada live parlimen, kita dapati yang bila dorang bercakap kan, macam kita juga yang pandai mengijik. You nak gaduh dengan saya? Ya, lepas tu yang dia melakukan anak cucu atau gitu yang jadi di mana sebenarnya perbezaan dari segi knowledge kita nih ya, saya bilang, sampai kita boleh lantik dorang jadi politician dan selama ini kita anggap yang dorang lebih pintar dari kita. Jadi tang mana dorang punya kelebihan sebenarnya? Ya, saya mula ambil tahu pasal politics selepas 2010, selepas habis SPM lah. Dengan kehadiran Twitter. So di situlah saya pelan-pelan tengok, observe tu benda kan. Dan saya sangat impress bila persidangan parlimen, menteri kah ataupun ahli parlimen, bila dorang kupas satu isu tu, bukan scripted, secara spontan, perkataan yang dorang guna kadang bombastik, kadang yang apa ni sampai kopi buka kamus. Malaysia. Mula masih beringus kan tak apa-apa. So saya sangat impress lah, kagum dengan politician. Tapi apa yang kita rasa tu macam yang aku cakap tadi, saya rasa itu mungkin orang tidak perasan, tapi itu sebenarnya measurement sama ada kita ni matang atau tidak lah. Matang dalam menilai sesuatu isu, matang untuk menilai karakter seseorang, personality seseorang. So dia bukan dia orang yang bertambah bodoh lah kan. Bukan orang yang bertambah bodoh lah. Cuma kita yang lebih matang untuk menilai lah, sama ada isu tu ataupun dia punya personality lah ataupun karakter. Itu yang saya rasa, itu yang orang selalu confuse lah, terutamanya orang-orang yang tend to ignore politics. Kau boleh ignore politics, tapi politik tidak pernah ignore kau. Setiap hari kau bangun saja dari tidur kau, pertama kau buat berus gigi kan. Di situ pun ada elemen politik dia sudah. Siapa yang tentukan kau punya bil air? Siapa yang tentukan berapa harga Colgate kau?
Siapa yang tentukan jam berapa kau masuk kerja, jam berapa kau keluar kerja? Semua itulah. Ya. Ah, Memang sekarang doesn't make sense lah bilang orang saya tidak minat cakap politik kan, sebab doesn't make sense. seolah-olah saya tidak peduli ada karan kah tiada, tapi kau tinggal di rumah tuh. Saya tidak peduli ada air kah tiada air, tapi kau tinggal di dalam rumah tuh, kau mau tidak mau kau affected juga. Sangat affected. Ya, cuma kita punya orang sekarang nih, apa dorang intention untuk tahu pasal politik mungkin agak superficial kan. Kebanyakan kita mau macam gosip saja, kita mau ada cerita saja, tapi tiada tu intention yang memahami apa kita punya peranan sebagai rakyat. 19 hari bulan ini kita akan mengundi. Dan bau lagi tuh ing tuh. Iya. Saya masih rasa yang kita punya rakyat masih senang untuk dimanipulate lah. Saya tidak boleh tidak boleh dinafikan juga. Yes and no. Sebab kalau bilang semua rakyat mungkin tidak betul lah. Sebab ada juga golongan-golongan yang terpelajar. Dorang tahu benda itu dan dorang faham apa semua. Terutamanya kalau macam di Sabah sendiri ni, konteks dia ni, kalau common goals adalah MSCC3 dan semua tu. So kebanyakan orang-orang yang terpelajar ni dorang tahu benda tu, tapi dorang tidak begitu sebab mungkin disebabkan dorang rasa kita punya rakyat lah sekarang ni kan, kalau kau advance sikit cerita pasal satu benda berbanding ahli politik, terus dulu kau akan kena label kau ni pandai-pandai saja macam kau pula yang YB. Itu basic lah dalam politik. Sebab kejap saya mau ada satu buku saya sedang baca lah sekarang. Dia punya tajuk Think Again. Siapa penulis dia? Walter Armstrong. Penyokong politik dan orang-orang yang observe politik ni terbagi kepada beberapa kategori lah dia cakap. Dan antara yang saya betul-betul tertarik adalah antagonis, golongan-golongan yang antagonis, golongan-golongan orang yang gridlock, ada juga golongan-golongan orang yang lebih tengok politik ni sebagai entertainment. Gridlock ni kau cakap lah macam mana sekalipun, kau bagilah dia berapa banyak duit pun, kalau itu dia punya preference, itu sajalah tu yang dia pilih. So itu kita boleh sifatkan kepada orang-orang yang setia lah, macam generasi lama-lama lah. Sebenarnya ni dia punya kesetiaan tu kau tidak boleh deny lah benda tu. Kedua, antagonis ni bagi dia saja yang betul. Dan bila kau utarakan idea baru, peranan baru ataupun sesuatu yang baru yang kau mau adapt, bagi dia itu tidak tepat dan tidak betul, dan dia akan mula marah. As if contoh, bila kau cakap pasal tayar kereta tu bulat, bila saya cakap tayar kereta tu betul bulat, tapi dia mesti mau ada bunga tayar baru dia grip. Kau tidak rasa apa yang saya punya point tu betul? Sebab tidaklah, bulat-bulat sajalah, apa lagi mau ada apa, yang penting dia boleh berjalan. Itu antagonis lah, dia rasa dia sih yang betul. Dia mesti argue. Focus on winning the argument instead of dia bukan understanding. Satu, dia tidak mau achieve to understanding, dan dia tidak mau tengok apa tu dia punya, what is actually the common goals yang kita mau achieve lah. Itu pertama. Dan dalam tu buku juga dia tulis, dia cakap hari ni punya politician, dorang akan table something either di parlimen ataupun di DUN, yang dorang sudah tahu sah-sah memang pembangkang akan against tu idea. Sepatutnya dia cakap dalam tu buku lah yang dia tulis lah kan, saya quote sajalah. Sebelum tu, apa-apa yang saya punya pandangan berkenaan dengan politik tidak represent mana-mana parti politik, tidak represent mana-mana persatuan, tidak represent mana-mana JPKK ataupun Kota Kampung lah. Saya sendiri-sendiri ya. Yang hidup ataupun yang mati. So sampai mana tadi tu? Bila dorang table something, dorang tahu sudah benda tu akan kena against oleh opposition punya parti. Kenapa? Sebab tidak ada satu proses macam melobi lah, tidak ada proses benda tu semasa
sebelum dibentangkan. Maksudnya kau kena achieve common goals. Macam di Sabah ni, contoh dia, apa masalah dia? Okay, infrastruktur tidak betul. So okay, kenapa infrastruktur dia tidak betul? Oh mungkin fund tidak cukup. Macam mana ni fund tidak cukup, begitu-begitu kan? So instead of pihak kerajaan berunding dengan pihak pembangkang untuk table satu sama ada undang-undang ataupun polisi di Dewan Undangan ke sama ada parlimen atau negeri, dorang tidak mau pergi di situ. Kau pembangkang lah. Saya saja. Diorang bentang in a way yang mesti kena pembangkang. Yes. Kena bangkang. Sepatutnya dorang lebih awal turun. Okay, ketepikan sebab politik habis sudah masa pilihan raya sejak kau berpolitik. Tapi bila kau di sitting dalam tu, masuk office sudah dalam kau punya Dewan Undangan semua tu kan, di situ sepatutnya dalam tu buku cakap, dan saya pun bersetuju dengan tu buku, ahli politik sepatutnya bersatu untuk achieve common goals. Sebab at the end of the day bukan pasal diorang, bukan siapa yang jadi menteri, siapa yang dapat gaji begini, siapa yang kena escort miu. Akhirnya dorang punya perbuatan di sana tu kembali kepada rakyat yang mengundi diorang. So itu yang dorang missing lah. Saya tidak puji, tapi pujilah batu. Saya tidak begitu macam mana, saya tidak mau angkat bakul lah dia. Tapi satu daripada yang saya nampak boleh bawa ni perubahan, dan dia muda, dan dia pun presiden muda juga, YB Syed Saddiq. Macam mana dia lobby, dia kasi nampak tu perjalanan macam mana dia lobby ni undi 18. Dia bincang masa tu dorang PH. Tapi PH punya sebab kalau kamu pas satu bills di parlimen kau kena ada 2/3 majority kan. So dia pergi jumpa opposition. Masa tu UMNO. Yes. Dia jumpa Khairi, dia jumpa itu ini semua kan. And then akhirnya setuju. Semua orang boleh setuju tu benda, dan itu impact dia. Itu yang perlu sebenarnya kita punya ahli politik perlu ke arah itu. Every time begitu kan. Tapi nampaknya macam yang 99% kalau ada satu bil yang kena bentang mesti kena mesti bentang, dipolitikkan dan mesti bangkang. Saya perasan kan yang selepas menang satu pilihan raya, dorang punya perjuangan selama 5 tahun itu adalah untuk jadi hero supaya the next pilihan raya dorang tetap kena pilih. Jadi bila dorang buat satu perubahan yang pembangkang pun setuju, maksudnya dorang tidak jadi hero sudah, sama-sama buat. Jadi dorang tidak mau terima yang macam tu. Tapi kita tidak menidakkan juga lah. Memang ada juga beberapa pembangunan yang kerajaan sama ada kerajaan negeri kah, kerajaan persekutuan yang bawa. Memang ada lah. Cuma kita ke arah pembangunan, kita ni dari berapa puluh tahun sudah kan, kita ni masih lagi developing country bah. Bukan fully developed country macam Singapura. Masih lagi developing. So sampai bila kita mau stay dalam tu circle yang developing, sikit-sikit negara membangun. Kita mau juga rasa negara yang maju, negara yang maju. Tapi itu masih jauh lagi lah. Kenapa kita tidak boleh achieve benda tu? Sebab pertama saya rasa orang kita tidak berminat mengambil tahu pasal tidak semestinya politik. Sebab politik ni dia sangat luas. Dia merangkumi ekonomi, merangkumi undang-undang, polisi, birokrasi dan birokrat semua tu. Dan orang kita tidak begitu mengambil tahu, dan disebabkan orang terlalu tidak mengambil tahu lah, tidak ada progression. So saya bagi contoh satu, saya tidak mau sebut mana kementerian lah, tapi inilah yang berlaku. Kalau kamu apply satu license, sama ada import export kah, apa-apa benda lah sekalipun. Kalau agensi itu kalau kementerian itu ada let's say 10 agensi, kau kena go through 10 agensi itu untuk kau dapat tu license. Nampak kan proses birokrasi dia tu sudah merugikan kita punya pembangunan. Senang-senang kita boleh ekspor tu benda kan, tapi disebabkan kamu go through 2-3 tahun baru selesai. Yes, dan orang-orang birokrat pun terlalu selesa dengan orang punya ini memang orang birokrat sini dah minat lah ni, tapi I have to speak out lah. Besok-besok mungkin ada lah kena tangkap. Tapi itu yang rakyat alami. Macam mana seseorang itu yang SME punya
orang dia macam startup punya bisnes, macam mana dia mau kasih kembang dia punya bisnes tu, sedangkan kau punya layer untuk dia dapat satu license saja kau kena go through 10 agency baru kau dapat, dan itu pun kalau kau dapat lulus 10. Kalau kau di 3 gagal, kau kena ulang balik dari 1, 2, 3, ulang balik. Kau tidak boleh banyak layer dia. Kau tidak boleh skip satu agensi pun dalam kementerian tu. So saya rasa itu sangat merugikan terutamanya dalam pembangunan kita, dan saya rasa inilah masa yang sesuai. Kita ni tahun 20-an sudah bukan lagi yang 19-an. So ini masa dia orang-orang politik ketepikan kamu punya politik tu semua, kamu duduk sama-sama benda-benda yang begini, contoh macam 10 agensi itu. Okey, kau kasih tekan kau boleh kasih kompres dia dalam satu jawatan kuasa ataupun satu agensi saja yang handle ni benda, dan di dalam agensi itu ada semua di dalam, tidak payah lagi dia mau go terus 7 10 baru dia dapat tu benda. So saya rasa itu yang kita punya potensi Dewan Rakyat ataupun Dewan Undangan Negeri yang belum kita explore betul-betul lah. Ya, mungkin kita senang juga untuk kita tahu, semua orang tahu, saya rasa termasuk the politician tahu apa yang sepatutnya berlaku dalam kerajaan, tapi yang saya perasan adalah dan sedar juga adalah nature diorang tu sendiri. Bukan nature lah saya rasa. Fokus lah. Fokus mungkin dia sebab orang yang sama saja, baju yang berbeza. Ya, betul juga. Sebab yang saya perhatikan, tengoklah isu pembangkang dan kerajaan. Pembangkang dan kerajaan. Kalau pembangkang menang satu kawasan, memang sedia maklumlah yang peruntukan dia akan kurang. Kenapa? Sebab tujuan dia adalah supaya untuk kasih buruk tu pembangkang, supaya next time ada peluang tu kerajaan untuk menang. So padahal by law itu peruntukan memang sepatutnya sama saja untuk semua tempat. Tanggungjawab sesebuah kerajaan tu adalah tidak kira kau pembangkang kah di sana, kau kerajaan kah. Tanggungjawab dia untuk kau menyalurkan itu dana pembangunan tu perlu, dan itulah tanggungjawab kau sebagai kerajaan. Dan sedihnya semua orang terima tu keadaan yang kita masih undi dia, sebab kalau dia menang pun dia pembangkang, dia bilang. Tu rakyat pun sudah macam sedia maklum, padahal by right tiada tu isu bah. Jadi terjadi kepada, ada di dalam mindset politician sudah, ada di dalam mindset pengundi sudah. So macam mana kita mau ubah? Good luck kalau kau kasih cantum-cantum. Okey, sesi terakhir. Sudah ada 1 jam lebih sudah. Saya punya janji sama si Jess 1 jam saja. Tidak cukup kalau lagi 1 jam. Tidak cukup. Asal masuk politik saja another 1 hour lah at least kan. Tapi it's okay. Kita akan tapi kita bukan berpolitik lah. Ya, gitu. Saya rasa ni bicara politik ni memang agak, saya rasa sangat penting untuk kita, sebab bila kita bodoh politik, kita akan diperbodohkan dan kita senang dimanipulasi. At least kita tahu how this pilihan raya punya sistem, how does it work, macam mana tu politician atur ni undi, apa mekanisme yang pembentukan kerajaan tu, apa tu first past the post. Even the campaign, kita sepatutnya faham bila diorang berkempen, sama ada diorang berkempen untuk memenangkan diri ataupun berkempen untuk mau meneruskan khidmat diorang di dalam satu kawasan tu, which setakat ini kalau di kawasan kita sendiri di Tuaran susah semua cakap. Sampai ada yang kita mesti menang ini, kita menang ini pilihan raya untuk membuktikan bahwa parti A ini mampu ataupun masih kuat ataupun masih diberi kepercayaan. Dia tidak cakap yang supaya kita boleh membangunkan lagi ini. Supaya kita boleh bawa banyak investor masuk banyak di Tuaran. Investor masuk, kita mau progresif, kita mau lebih maju education system, kita mau kasih kita mau ubah polisi yang sedia ada dalam Malaysia ni. Especially ni Sabah lah. Bila saya fikirkan tentang ni parlimen kan,
saya fikirkan adalah goal Sabah sebagai satu negeri, adakah dia selari dengan goal ataupun objektif Malaysia? Tidak. Kan? RMK, rancangan Malaysia ke berapa? Ya. 10 tempat yang termiskin di Malaysia. Ya. 8 di Sabah. Sangat menggeramkan kan? 1 di Kelantan dan 1 di Sarawak. Jadi menang bro kita. Ya. Kau mau kupas pun saya rasa begini saya lah. Kalau untuk kemiskinan bukanlah kedaifan tuh dia punya apa nih infrastructure semua tu kan, facility. Kalau kau mau tahu, saya tidak perlu bagi kau karangan sama ada wakil rakyat ataupun ahli politics ataupun siapa-siapalah. Kalau kamu mau tahu macam mana apa yang kami cuba rakyat hari-hari kasih suara ni, DM saya di Instagram hari bila. Nanti saya ambil kau di KK, kita drive dari KK pergi Tuaran. Tapi jauh-jauh. Dari KK pergi Tuaran saya, dan kau rasa sendiri itu pengalaman dia lah. Jalan utama tuh. Dan itu baru kau boleh rasa lah, kau boleh faham yang apa sebenarnya yang kita perlu, terutamanya rakyat yang hari-hari pakai itu jalan. Nah, itulah salah satu dia. Dan macam kelihatan ada konflik of interest sikit nih between federal dan kepentingan Sabah lah dalam pilihan raya ni kali. Yeah. Sabah perlu pembangunan, Sabah perlu kemajuan dari segi ekonomi, pendidikan, kemajuan bahagian pedalaman. Itu yang kita perlu. Sangat basic nih. Sangat the bottom punya needs. Senang kan? Macam previous podcast saya cerita, ada saya interview dengan pensyarah ekonomi. Sebelum kau mau buat benda yang besar, kena solve dulu problem yang basic. Yes. Jalan, air, electricity, sekolah, hospital. Ini ni semua ni adalah kau punya future investment mah. Bukan ni hari kau pakai jalan Tuaran KK 10 tahun daripada sekarang kita pakai telepok sudah. Tidak boleh saya pakai Tuaran. Tidak ada begitu. Itu basic necessity. So itu yang itu yang kita perlulah di Sabah. Dan kalau sikit lagi, kalau di Tuaran lah saya rasa sendiri kan. Sebab Tuaran ni dia punya tempat ni sangat strategik. Dia boleh menghubungkan daripada utara, dia boleh menghubungkan daripada pantai timur ke ibu kota di KK. Kenapa? Why not? Kalau ada politician yang boleh buat ni benda jadi come true, memang gila lah. Kita boleh kasih jadi sub center of administration di Tuaran. Kau boleh buka UTC di situ berbanding ke di KK. Kan dari sebab tidak semua orang di Tawau boleh pergi tahu, ada yang dari Kalabakan, ada yang dari Lahadatu, begitu juga dengan Kudat dan yang lain-lain. Itu pertama. Kedua, kita boleh jadikan Tuaran ni kita punya education hub. Kau boleh buka college community di sana, kau boleh buka lagi second university di sana, ataupun kau boleh buka aswara di sana. Akses tu ada. Jadi seimbang. Pembangunan di sana seimbang, pembangunan di sini seimbang. Nah, bila kau bawa investor-investor macam begini ataupun macam Maybank kah begitu kan, bila kau bawa investor-investor di begitu, secara tidak langsung, secara langsung ekonomi memang pesat lah. Sebab banyak center di sana. Orang akan pergi sana sebab perlu tu services. Orang kampung, contohlah, orang kampung kalau ada college, orang boleh buat rumah sewa, contohlah. Begitu juga dengan kedai-kedai di sana, ada orang pergi datang, mungkin boleh kita menikmati hotel kah. So bila ada hotel, adalah turis boleh datang. Jadi orang kampung mana-mana yang ada macam dorang punya eko punya pelancongan, dorang boleh usahakan, ada orang datang. Masalah dia sekarang tidak ada satu daya tarikan yang sangat kuat yang kita ada, yang kita boleh present kepada orang luar untuk datang. Paling-paling Taman Boya, Rasaria, apa lagi? Taman Boya itu pun private semua kan? Private. Kita memerlukan benda yang basic. Kalau di KL sudah kan, bukan itu sudah dorang mau. Masa untuk dorang manifesto macam saya secara tidak langsung terlibat dalam pilihan raya kecil di Johor. Orang Johor mau,
kalau kita di Sabah nih, kita mau selesaikan masalah pendatang asing, pekerja asing. Di Johor, dorang perlukan pekerja asing untuk kasih progres dorang punya output di Johor. Nampak beza dia macam 20 tahun punya perbezaan. Sama macam di Amerika hari ini. Dorang perlu orang luar untuk membangunkan Amerika. Begitu juga dengan London. Begitu juga dengan macam yang wavy kan. So begitu dia punya senario. So bila kau turun di sana, ini kau fahami dan alami apa yang perbezaan yang dorang mau dan apa yang kita mau. Terus macam jauh kita ni. Sangat sedih lah. Dan mana-mana ahli politik yang deny ni benda, go to hell. Tidak boleh go to hell lah. Dah lah, saya tidak akan cakap begitu. Kita boleh sama-sama, kita tidak perlu travel pergi sana lah. Kita buat Google Forms saja untuk survey. Dan dari situ kita boleh dapat stats sudah. Apa yang kita perlu di sini, apa yang dorang perlu di sana. Dan kita boleh buat perbandingan berapa maju dan berapa tidak majunya satu tempat A dan tempat B. Ya, dan seolah-olah ini manifesto untuk PRU ni perlu dipecahkan kepada dua, Pak. Sebab sepatutnya kalau satu negara sudah punya pilihan raya kan, sepatutnya in tune lah semua kan. Sekali ni Sabah ni perlu lain punya objektif. So macam mana orang mau adjust tu? So itu saya rasa pun saya tidak tahu di mana, tapi saya boleh sense yang itu akan menjadi masalah lah. Terutamanya yang melibatkan parti politik yang based on Peninsula base. Sebab di sana dorang punya manifesto lain saya rasa. Dorang punya objektif lain untuk dapat sokongan. Mungkin sampai tahap yang changes of policy sudah, undang-undang perlu diubah sudah, dari sudut ekonomi pun yang besar-besar sudah kan. Mungkin bahagian perlesenan dorang punya dorang punya pendidikan universiti sudah. Kalau kita kan kami mau jalan raya saja Datuk. Ya, kami mau jalan satu raya jalan Datuk. Basic. Basic kami mau internet sajalah. Pergi sekolah. Untuk kesian untuk budak-budak Pak, mau so banyak begini pokok. Pak, dia punya perbezaan sangat, pembangunan dia tidak selari lah. Tidak selari, dan I wonder macam mana dia orang mau adjust nanti dorang punya janji-janji. Sebab kalau dorang janji lain di sini, janji lain di sana macam lain juga pula sudah kan. Yes. So apa yang kesimpulan kita boleh buat? Kesimpulan dia, saya ada mungkin saya ada 3 kesimpulan. Tapi okay sudah. Masih berapa minit lagi? Okay. Untuk kesimpulan sempat untuk tidak kasih putus. Okay. Kesimpulan dia ada 3 lah. Yang pertama, kalau mau coba sesuatu, jangan fikir pasal orang lain punya feedback. Fikir macam mana kamu kasih grow tu benda dari hari ini kau buat, dan besok macam mana kamu kasih grow dia. Itu yang pertama. Yang kedua, kesimpulan dia banyakkan membaca lah. Bukan sekadar baca di Facebook saja. Ambil tahu juga apa yang berlaku di luar, supaya itu akan bagi sedikit input dan insight yang berbeza. Dan yang ketiga, empat lah. Yang ketiga, pasal politics ni, kami tidak paksa ataupun tidak orang yang paksa kau untuk sama ada kau terlibat sama ada politik ataupun tidak. Tapi sekurang-kurangnya ambil tahulah sistem tu dan macam mana. Dan paling penting, yang keempat ini yang paling penting lah. Sekiranya guna kamu driving kan dari mana-mana lah, pergi KK kah, dari KK pergi Tuaran kah, ataupun pergi Penampang kah, tolong gunakan signal lah kalau masuk simpang. Kalau gitu itu sangat bahaya. Saya punya pesanan sekarang adalah flush toilet dan buka tulit sebelum kencing kalau lelaki. Di situ sajalah. Itu sajalah. So thank you very much. Thank you bro. Jess, semoga kita boleh sambung lagi untuk next episode ataupun di podcast kau. Dan saya sangat puas hati lah dengan kita punya konten dan conversation hari ini. So jumpa lagi di episode yang akan datang. Jangan lupa untuk share dan like, subscribe. Bye bye. Shoo.